Good morning, sakantinan. Saksate rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Ia pringni bako anga na·simang baksa bang·gija koborrangko share ka·pana gita kusi ong·bea. Maina anga news walade ong·ja. Indiba anga na·simang baksa koborrangko bang·gija share ka·na gita sikenga. Uan mija salni bako an·ching February 27, an·chingni voting-ni somaiba ong·achim. Unamiting somoion a·bisa sakgni Ganor chibimao sripe siaha. Memang an·ching social media-rango nikna gita man·enga. Aro mai mancha ong·eming mai dakmancha uamang chibimao sripaha, koborrangkode name taljaha. Uamangni family nokdango ma·gipa aro uamang a·bisa sakgni gimik sakgittamsan dongachim ine koborrangko man·soenga. Dake ong·engon uamang Ganor chibimao a·bisa sakgni sripe siaha. Koborrangkode name taljaha. Indiba na·simangna jeko ma·sia ukosan uiataia. Dakemna an·ching jechi re·oba, jeko dakoba an·ching an·tangtangna man·a dipate simsake jekoba dakna mo. Unigimin da·ode salrangba somoirangba namjaenga, salba ding·petpetenga. Mai dakenga, unigimin na·simang jegita ding·oba, sal ding·amjaoba, chiring wa·ring roramgija an·tangtangna simsakna gita mo. Iakosan aganpana gita kusi ong·aia. Sakantikon mitela, nisenggipa sakantikon.